¿Qué tal? Hoy te enseño a poner en neutral un Nissan Platina. En este caso vemos esta tapita. Igual el carro no cuenta con batería ni llaves porque va para yunche. Pero aquí vemos esta tapa, la podemos retirar sin problemas. Y aquí vamos a ver esa bolita, esta que está aquí, esa. Lo que aquí hay que hacer es pisar el freno, agarramos la palanca, presionamos el botón y también el botón de aquí, lo presionamos y ya va a bajar, reversa, neutral. Y listo, sería todo.